Zoo na, hnub no peb tuaj txog xyoo tshiab, yog tawm xyoo 2026, peb tuaj qhau daus, tuaj qhau daus tom kuv tus niam hluas lawv txias lawm, lawv lub tsev. Peb ces peb npaj tau li no. Hnub no ces peb npaj li no xwb os. No cov nqaij no yog plaub lus, no yog ob lus, ces rau lus nqaij. Peb yuav tau qaub noj thiab, peb yuav noj xi daj na, zaub ntau kawg li, ob phiab zaub li. Tuaj na, leej twg nyob ces tuaj koom peb os. Hmo no peb yuav qhau daus. Tam sim no ces peb tseem chais taub ntoo, chais taub ntoo thiab peb yuav ua nqaij qab zib.